stati bene, satis bene. Te vocem tuo audio. Eh, io sia. Ego iam come disti? Et uh, esercizio exercitificisti? Ita. Se tantum non feci exercitii nonum Nonum interrogatis. Non Ita. multum te delectant interrogata. Minime, non. <laughs> tantum eh, okay, de interrogazione interrogante rispondere, Ad Uh, a decima interrogazione se sì, si è interrogata a rispondere deve bene se in interia possiamo sembrare esercizium septimum ad que octavum septimum yam ceperamus una faccio. le nestine e vediamo sergo eh, si memoria me fallit non se leggeramus stress sentenza si vede quattro Possumus ergo leggere la quarta sentenza, a quarta, qui arriviamo al terziamo. Rex eum redire in prolium jubet, rede in prolium. Ehm, ita, eum redire, si scriptum erat rex Eos redire in prolium jubet, qui dicebas tu. Redite in prolium. Redite in prolium, recte. Ita. Pergamos. tulus dixit suo iuso circum duci albanum exercitum. Meo iuso circum ducor albanus exercitus? Exercitus? Meo iuso albanus exercitus circum du? Mm. So, subiectum est? Subiectum est... Alban... Mm. Exercitus Al albanus, non è? subjectum Ergo? Circumducuntur? Eh, Circumduciturque singularis, albanus exercitus. Mm? Ah. Ergo, albanus exercitus, meo iusso, circunducitur. Non è? ida Bene. Post proelium, post probelium rex exit in iusso suo, albanus subitos ad montes. In Albanos uso... su subi mm... subites non descendis sed subi subiri subisse subisse mm -hmm. Rigo prospero di un braccio di in uso suo Albano subisse ad Montes Ita qui al scriptum est ignuso meo albani subiese id subierunto ad montes, ergo est tempus, perfect... tempus preteritum. Mm, tempus perfect. preteritum perfectum Ergo debemus in altra sentenza ponere eh, infinitivum preteritum. Ergo sì, ius suo albanus subisse ad montes. In ergo lo ha che forma antiqua? No subire subisse subi si dormire dormi subire dormivisse. subiere si dormivere interdum in venitur di ambidimus ere pro erunt ergo es contractio quedam sed in et in poemis in carminibus et in saluto orazione amavere pro amaverunt uh, videre pro viderunt. Mm? Subiere pro subierunt se idem significat nel mutato acito de terza persona, plurali perfetti eh, eh, indicativi Ida bene, bene. latinus Pergamos. troianus interrogavit, unde veniret, quid qua Unde Un venit latinus troianus interrogavit, unde venit. Unde vinirent, venirent? Venirent, qui sunt troiani, sunt plure ergo, non unus Ita. Et quid quaerent? Et quid quaerent? Recte. Unde venitis? Et quid quaeritis? Optime. Troiani responderunt, se Troia venire et novam sedem quaerere. Mhm. Mm -hmm. Troia venimus et novam sedem quaerimus. Bene, fecisti. I est. Mm? Bene. Puoi dire difficile exercitium? Non molto. Non molto. Ecco, in telexisti discrimine inter, ora, inter um, orazione rectam et orazione obliquam? Ita. Mm? <coughs> Bene. Ok, stare qui in Qui a E sentenze non sono tan Posso un essere molto. non giore stesse. Se ni l'omnus res non mutator. Bene. Mm? inter orationem rectam et obliquam. Sicut sì, Marcus dicit ego sum discipulos optimus. Ita. Marcus dicit se discipulum optimum esse. Optimum esse. Ita est. Ehm... Um, oh, uh, Alquid interrogare cupiebam. Tune, habes librum cu titulus est latine disco? Ida est, habes um, totum librum an tantum exercitia. Latine disco familia romana es... ah, ita. ita familia romana non broma interna ita It famiglia romana e ben in, in libro coi scribitor libro coi scribitor um, latinedisco continentur colloquia personarum esercizia exercizia uh, pars grammatica uh, italica e scritta, nec utrum exit interpretatio anglica. Stet, tamen, habest totum librum tu? Ita, habe. Hmm. Bene, quidem, tantum ut uh, scidem, quia fortas interdum picemus, quedam quad grammaticam spectant, aliocum negoitibimitam aliquid. Bene, bene, hoc videbimus proxima occasione. Nunc vedemus exercitium octavum. Bene, exercitium octavum. Dum veri, iudicis serverisimit serverissimi horatium com den Ita. Lictur manus eos co colligavit, et colo laqueum iniger iusus est. Uh, Lictur manus eius iusus est, colli? Colligavit. Ergo, si est altra sententia, possiamo dicere Lictur manus eius colligavit. Lictur manus eius colligavit comma et collum laque minicia Jesus est sive si volumus se ficere ut utrunque vocabulum pendat a uh, Jesus est possumus dicere lictor Jesus est manus eius colligare et collo laque minicere Jesus est colligare manus et laqueum collo inicere sed utrunque bene habet intellectis si discrimen tamen ita bene Tertiam. Horatius vero ad populum provocavit ut novem iuli fieret. iudicium fieret bene provocatione facta in eo iudicio pater horati senex proclamavit filiam suum iure cesam esse mm -hmm. caesam esse iure ita pater filium suum quin modo decoratum ovantemque victoria viderat Interverbera et cruciata videre noduit. Interverbera et cru... Cruci... Mm. Non est neutrum, sed est quarte declinazioni, sergo. Crucriat... Cruciatis? Cru quarte. Ah, cruciatus. Mhm, mm -hmm. Bene. Mm -hmm. populus... Ergo Populus tam grave. Crotatus videre noluit nec populus Romanus tam de forme spectaculum perde potuit. Ita. Ergo populus tam grave crinem neglectit ac liberatoris urbis Romae absolvit. Mhm. Mm -hmm. Virtus rati eo matanta foeditatis ublifici defendit. Ita. Metius cum iram vulgi Albani sentieret, bravis concilis animus popularium sibi conciliare temptavit. Reconciliare, reconciliare temptavit, ita. Con iam bellum palam gerere, gerere non audebat, non audebat, clama proditionem parabat. Mhm. Mm persuasit vid in ut a romanis difficerant et cum vendibus bellum inferent romanis mm -hmm. persuasit vid in attibus romanis deficerant quid significat a socis deficere iosia a socis romanis difficere significat aspecta verbum difficere mm. Quando possiamo dicere? dic mm. totam sententia malo modo si verbum de est deficere aliquem Tunc deficimus aliquem cum eum relin Quid dicimus nos aliquem deficere si eum relinqui relinquimus Possiamo dire deserereziam, deficere aliquem est deserere aliquem, mm -hmm. soci qui deficient associis eos deserunt que transeunt ad uh, hostes. Si sì, ah, cioè, qui fece mezius, ok, non è? Ergo pris fidenatibus tutta sociis romanis deficerent, convenientibus bellum inferrent romanis. Bellum inferre? Bellum in significat bellum gerere. Mm, bene. Pergamus. Tu contra hostes ducit et cum et exercit exercitu albano castra locat ubi tiberis et anio fluvi confluunt. Recte. In aquae venientes veientes dextrum cornum tenuerunt. Genis rumpi denates. Tullus romanus adversus ven, tenentes de antes dirigit. almanos mm -hmm. Al manus contra fidenates. It. Metius vero exercitum suum sensim ad montes abduxit. Mm -hmm. Cum romani mira rentur cur Albani abierent, tulus proclamavit su uso cero cum duci Albanum exercitum ut fidinatium terga invadat. Mm -hmm idaque fidinates ne includerentur ab oppidum ne in clu inter includerentur inter mhm hic scripti includer, intercluderentur. includerentur mhm mm recta recta inter intercluderentur ab oppidum terga verte verterunt verterunt ita Vidinae bus fugadis tulus inventes aliano alieno, alieno pavore ac trepidationes percursos impetum mm. tepidatio trepidatio cum trepidationem Trepidat... no non est accusativus sed est filias veientes per alieno pavore ac ah trepidazione trepidazione ergo opus est abla ablativo caso ablativo caso rex in pectum fecit eos quae fudit cui significat fudit eos Mm. Fu... fundere ostes Ah, fondere hostess uno posso usare eh, dicere qui faccio un coste qui funduntur tour osti qui, qui funduntur stesso qui fondon tour aspetta vede un Quae significat fugit? Fudit. Ex verbo fundere. Fudisse, fusum. Ostes fusi in campo sunt. Quae significat? Ossi sparsi, sparsi et fugati. Fugati et sparsi sunt. Ergo exercitus qui fudit Ostes est exercitus qui fugavit. Ostes qui vicit. Eos et efecit ut fuggerent, mm? ergo hoc es fundere ostes spargere ostes, eos vincere atque fugare. Mm? Bene. bene, Ecus, Ecus citatus est qui qui celediter, Ecus citatus est qui cito, qui l'editor curit Bene abet. Bene abet. Em. Um, aspetta parumper. Mm. antequam incipiamus, tantum vidiamus parvam partem exercitii decimi, quod non dum facere de bibas, hoc scio. Se tantum veli antequam legamus quaedam dice de hoc exercitio quod facturus est. Vidias est exercitio cum periodo ipotetica. Mm? Si hoc feceris bene facies, exempli gratia. Mm? Si linguam Latinam didiceris poteris multa legere. Hm? Mm? Il ultior indicativo et est tempus ultior tempore fu. Futurum perfectum. Ultimus futuro, ergo in sententia in pro sententia dicimus si didiceris linguam Latinam est futurum perfectum modixisti. Hm? Mm? Si didicessis linguam Latinam den simplex futurum. Hm? Mm? poteris facile è tocchè indicativo. Svezia un po' sumus invenire coniunctivum. Mm? Si. Mm, si. sol. Uh, vediamo un esempio. sia berem librum. sia berem librum. leggerem A un librum, io sia. quit? Ego dico, si aberem librum, eum leggerem. Aberem et leggerem, Qui sunt? Drammatice, sunto? Sunt coniugtivi imperfetti. Mm. E si, ego dico, si aberem librum, quid hoc significata? Abeone ego librum? Minime, tu non habes librum. Sì, non habio librum, ergo est quod, eh, quod fieri non potes tempore presenti, nunc, non è? Eh? che dico, si haberem librum, legerem, sed librum non habio, ergo legere non possum. Si eri abuissem librum, legissem, sunt coniunctivi? Plusquamperfetti. Mm. Neque pertinent rem presentem, sed ad rem spectant preteritam. Eri non abu i librum, ergo lege non potui. Itane? Ita. Ergo, vidiamus primum sententiam. Di celestes. Di celestes. Si me vitam pro producere... Vitam producere est vitam longiorem facere. Non ne? Est anchises qui loquitur. Pat pater, pater, eneai. Volueris? Si vitam producere vo lu eritis e, eius vitam non producerunt ergo si di si me vitam producere volu volu is sent volu isent si di volu isent me me vitam producere me producere vitam meam hanc Anc pa patriam hanc patiam mihi serva vis serva vivent serva vivent serva vivent patriam cui anchisi non è che anchisi debbo i tre lingue re troiam cui di non servaver un troiam ergo si me vitam producere voluissent di l'estes hanc patria mih hanc patriam, mi, patriam serva vivent mh hm? vita et dici ilioneus si regem sausos salvos eh? italiam petemus Petemus est? Petemus est conjunctivus eh? minimis. Indicativus presens. Eh, Ida. sed presens est peto, petis, petit? Ah, est futurum. Est futurum, petemus. Hm? Futurum simplex, non ne? Ida. Eh. Ergo quid pronamus nunc? Si regem et socio salvos? Mm. in verbum est invenire. Si regem et socio so salvos. Inven... Nemus? Nibi... Invenibimus? Mm. Minime. Inveniamus? Inveniamus est... Futurum? No. Inveniamus est coniunctivum. presents Ita. Futurum est inveniemus, sed si utraqueres fit tempore futuro, sed altera ante alteram, opus non es futuro, futuro uh, semplice, semplice in sentenze principali, sed futurum perfectum utudixisti. Ergo, si regem in venero si Regem et socios in Venero, Italian petemus. Italia. Sentenzi su un duo. Regem in veniam, punctum, Italia petemus. Sed ut Italian petemus, primum portet regem in venire. Mm? Ergo, ultra fit tempo tempore futuro. Sed ut dixi altera ante altra. Ergo, si regem in Venero, postquam regem in Venero, Italian petemus. Ida. Nonne? Mm. Vidiamus tertiam sententiam. Dido. Nisi certum mi nulli viro nubere, amoria enea e fortasse sun cum... Mm. Nisi certum mihi... Mm. In annum colloquitor... Ida. Ergo dicit nisi mi certum est. Est set. Est set. Nisi certum mi est nulli viro nubere, me nulli viro nubere. Amori aeneae forta se succumberem. Succumberem, Ida. Vidiamus tantum Quarta sentenza, ma le, leggiamo su Roma materna. Quanta Erit, gloria tua, Erit, si conduce Trojanolum, te. Coniun... Coniunxeris. Coniunxeris, Bene. Hm? Ecco, i amnuncti ti dico che devi bere, o esercizium, facere un decimum atque duodecimum. decimum. Hm? Ida Intellexis exercizium decimum, qui hoc est dissimile ab uh, a solitis exercitiis. Exercitium decimum uh, poteris uh, et eccetera dein in. Facile, questo un solito esercizio, io sia. Bene? Alleguid interrogandum. Minime. Possumus ne pergere eh, Romam robam leggere? Ita. Ergo erividimus, io sia. bellum inter romanos atque veientes et fidenates non ne ida sed metius dux albanorum romanos deficerat non defecerat non ne modo legimus defecerat des deserurat romanos accedens cum exercitu ad montes Se den descendi et congratulatur uh, um, Tullo, ossia, dici: Ah, bene, vicisti, Tullus intelligit è un prodizione, parasse, nonne. Eh? E um, se non intellegere ergo benigne accipit albano, satque proponit ut castra iungantur, jungantur ad sacrum, ad sacra, ad sacrificium, in sequenti die celebrandum. ministine stine ec, ita Ecco eri leggimus, esercizia de acre tu fecisti. Vediamus nunc quid fiat in castris. Ergo velim legas in pagina centesima vicesima quinta a linea ducentesima tricesima una, sive prima. Ubi luxit? Mm? Ergo castris, castra iansum conjuncta, nunc novus incipit mm, dies. Ergo, ubi luxit? Ubi luxit pratis omnibus ut solt ut solet vocari ad con contionem utrumque exercitum iubet albanii ut regem romanum contionatem contionatem audierend proximi constit constitere constitere non non hoc significat quia vocabulum est constitere sed constitere sed constitere est praetatum per factum perfectum ita Eu quero com circum, quero com assistir quero com assistir a Romana Legio. Tum ita tulus orditur. Romani, si unquam ulo in bello fuit quod primum dis immortalibus gratias agretis, de inde vestra ipsorum virtuti, esternum id broidium fuit dimicatum est enim non magis cum ostibus quam quae dimicatio maior atque perclusior est cum proditione ac per ac sociorum nam in uso meo albani subiere ad montes nec ea culpa omnium albanorum est ducem succuti sunt ut et vos ut et vos si ego inde agmen abducere voluisem vecisset vecissetis Matthius ile doctor in itineris uius Matthius idem uis actor belli Matthius foederis Romani Albanique ruptur Centurionis armati metium circumsistunt circumsistunt Rex cetera orsa era peragit peragit peragit, peragit quod bonum vastum felix quesit populo romano ac mihi vobisque albani populum omnem albanum romam traducere in animo mihi es unam urbem unam rem publicam facere ut ex uno quondam in duos populos divisa albanores est sic nunc in unum breadeat adaica albana juventus inerdmis ab ardmatis ab saipta Silentium yom tina tenet tum tulus meti fu feti si ip, ipse discere posse sfidem ac voideras um, servare Piedera. voidera servare vipum te iduquissem non coniam tuum insanabile ins insanabile insan insanabile ingenium est ad totum supplicio quodque humanum genus ea sancta credere quae a te violata sunt ut igitur palo ante animum intervidinatum romana romanam quae rem accipitem jaciti jacisti jacisti ita iam corpus in duas partes distrahendum dabis duobus ad motis quadrigis in curtis ad motis quadrigis incurdis cordis ligat metium de inde in diversas partes equi concitate sunt laceratum in utroque corpus curru corpus et membra portantes advertere omnes ab Averteret. tanta quid advertere omnes Averter. ad tanta foeditate spectaculo spectaculi oculos Mm. -hmm. Consiste io sia. Ergo. Supplicium factum est. Ita. Ubi luxit, ubi cum perfectum significat cum primum, ubi primum in luxit, ergo cum sol ortus est, hoc est il lucere, lucere, locumur de eh, solis luce, nonne? Paratis omnibus rebus, ut fieri solet, ut mos est, ut consetudo est, vocare ad consionem utrunque exercitum iubet. Quis est qui iubet? Quis mandatum dat? Mm. Quis iubet exercitus utrunque exercitum et romanorum et albanorum ad consionem vocari? Quis hoc iubet? Tullus. Tullus. Bene. quid fecerunt un ut regem audirent romanum ut tullum audirent consonantem id est consionem facentem aventem hm? constiterunt proximi appropinquaverunt qua, ei accesserunt adeum ut prope eum est faciliusque eum consonantem audirent non e quid fecit romana legio quid fecerunt un milites romani armati vidias mm. milites romani armati circum sistunt mm. circum dederunt eos dest albanos non ne dentullus sic loqui cepit sic orditur ordiri, loqui in cipre non ne Romani dixit siunquam ullo in bello fuit quod primum gratis ageretis di immortalibus deinde gratis ageretis vestre virtuti ipsorum, eh? vestre virtuti vestorum romanorum id prelium fuit prelium externum id est prelium externa die quod significat eri factum, habitum ergo si op, si Eh, ullo in bello fuit quod primum di Simotalebus grazia sagere agiretis grazia sagere di immortalibus propter bellum bene gestum den oporteteziam bobbis ipsi grazia sagatis des virtutibus vestris virtuti vestri bene ho presertim facendum est ob prelium esterna die factum et cur Quia dici Tullus dimicatum est pugnatum est non macis cum ossibus quam cum prodizione ac perfidia suciorum. hm mm? quo dimicatio multo maior atque quo periculoso periculosior est hm mm? ergo cur fuit satis durum difficileque, prelium externum dici Tullus cur fuit difficilius quam cetera prelia iosia Quia? Difficilius fuit quam cateros bellos. Quam cetera bella? Quam cetera bella, ida. Quia Albani non eos adiuvabant? Non adiuvabant Romano, si desse fortasse ne in quidem bellis adjuvaverunt Romano, sed... Aliquid peius fecerunt, eos deseruerunt. Mm? ergo dicit dimicatio fuit cum prodizione ac perfidia sociorum qui associ fuerunt perfidi et prodizionem fecerunt albani nonne? ergo fuit prelium periculosius quam cetera prelia nonne? ita cur qui a inusomeo inusomeo Albani, ut legimus in esercizio, eh, subierunt ad montes. Mm? Meo ignusso, albani ad montes subierunt. Ego non hoc iussi. Ego qui, qui fui dux in bello? Non hoc imperavi, neque iussi. Ego hoc fecerunt. Se tamen culpa, estene culpa omnium albanorum, ossia, scriptum sit in testo. Lec ea culpa tu. omnium albanormes. Ergo non sunt omnes albani in culpa. Ida. Suntene omnes albani in culpa? Minime. Omnes albani in, in culpa lus. Ide... Non sunt omnes albani in culpa. Dicit, culpa non fuit omnium albanorum. Quia sunt minites et id feceant minites quod dux metius imperaverat quod idem fecissetis vos si ego uh, aliquid imperavissem dicit Tullus non nam duci illi Ida. secuti sunt ducem ut et vos si ego voluissem agmen abducere fecissetis eh? ego non sunt in culpa milites sed unus mecius est in culpa Metius est ductor uius itineris. Metius duxit, duxit albanos ad montem. Hm? Mm? etiam fuit auctor uius belli, causa uius belli inter romanos. E quid ad fecit Metius? Culpa multo peior, quid fecit? Metius Matthews... voideris expecta. Mm -hmm recte like dicebas id judicisti quid alio ad Matthaeus facit peor eius mm -hmm. Peus? mm -hmm. ah quod dicturus eras id est Matthaeus foederis Romani brumpit mm. R Matthews rupit quid Rupi, Confederis, um, sed, fe... Roman est Neutrum. Ergo Foide faedus. Foedus Foedus. Es Foedus Federis. Hm? Mm? Ergo Neutrum Generis, Neutri Generis. Ida. Ergo Metius Rupit, rumpere rupis ruptum, rupit Be... quid. Foedus. Mhm. Mm Romani et Albani. Romanorum. Eh. Mm. Albanormque Faedus inter Romanos Albanosco Ita Rupit eh, Rupit Metius Quando fecero un toc Faedus Metius hoc Faedus fecit cum cum exercitum cum prodidit Romam Ed uh, sed Fedus inter Romanos et Albanos, quando factum est? Quando fecerunt Romani Fedus cum Albanis? Leggimus occhi in capitulo, well, in capitulo preterito. No, occhi in capitolo, non ho capito. Quando fecerunt Fedus Romani et Albani? Ut alter populus alterum adiuvaret, in bellis. Fedus fecerunt... E... Ante pugnam trigeminorum fratrum nonne Qui a qui dice qui dice illi qui vicissent non modo vicissent bellum sereziam eh, fidem eh, accepissent alterius popoli et auxilium in belli, in bellis. nonne è che erant conditiones ut alter populo uh -huh, de derunt ita, ita dextra de dextra iun iun de ergo tenebantur federe ut victi de salbani adiuvare victores id est romanos in bellis futuris nonne ita ergo debebant albane duvare sed prodiderunt romanos Quid ergo facunt centuriones? Qui sunt um, milites centuris prepositi, sive prefecti. Quid facerum centuriones? Centuriones ar mati metium circumsistunt. Eita, metium circunducunt. Et rex, id est tullus, ut loqui ceprat sic pergit, e dicit, quod bonum faustum felix et felix sit e che es formula, non è chiama seiamo modivisti, quod bonum faustum et felix sit es formula qua aliquid bonum ex optamus hm? diebus festis et post prelum victum sun dies festi, non è? celebrator Ida. victoria Ergo, quod bonum faustum et felix sit popolo romano mi, qui sono rex bester rex et vobbis omnibus albani populum omnem albanum romam traducere in animo mi est in animo mi est così viene in animo mi est in animo mi est consigliume omes consiglifica costituo stato in animo mi est cupio de decerno quid una murbem una rem publicam facere quid vult facere ergo Tullus Tullus Vult Albanos et Romanos in unum populum jungere jungere ita et quo vult ferre transferre Albanos quo quaen mm. locum? Populum omnem albanum in animum i est traducere quo? Mm, unam orbem, unam ram publicam facere. Et in linea que est supra, qui scriptum est, qui supra anche linea mest, quo vult ferre populum albanum? Quo vult transferre albanos? Romam. Bromam? Vult traducere eos Romam Vult ah, trasferre, ide. vult ferre, vult portare eos Romam vul ducere albanos Romam Ut vivant ibi cum Romanis mm? Vult eos relinquere albam Ergo ut ex uno quondam Sicut fuimus olim Quia alba escondita condita Ergo a progenitore eh, Romanorum ergo ut ex uno quondam in duo in duo populos divisa de salbana est ita nunc in unum rediat in unum populum et in unam et andenque urbem ad ec albana juventus in ermis ab armati septa silenzium tenet quid facent quid ergo facunt iuvenes albani iosia ad ec juventus albano albana, ed es juvenes albani quid faciunt? Mm, Sventium ergo nullum verbon faciunt. Tacent, circunducti, circundati, ci, septi hoc significat, cinti, illi inermes, ed es inermis, a allegionaribus, Legionarius a Legionaris eh, Romanis Armatis, eh? midias Albana Juventus, que inermis estat qui septa ab armatis, ammettibus Romanis Armatis, tenet silentium. Eh? Qui a Romani, tanto ma avevo un'arma. E qui ergo Tullus. E Tullus nunc dicit supplicium, non è? Qui dicit Mezio. Mezio dicit? Midias. Tullus Mezio dicit. Ida atulus metio dic, um, dicit, si ipse discere poses, fidem, ac foedera servare, vivum te id doquisem. Te legis, tullus dicit, te vivum doquisem id, ides, federa servare, atque fidem, se tu ec discere non potes, ut videtur. Quia iam plus quam semel nobis nos prodere conatus es. Bellum fuisse auctor belli et nos in bello deseruisti. Ergo te ad bonas fruges ferre non non possum, non credo me posse te ad bonas fruges ad meliores fruges ferre. Hoc dici nonne, ego te vivum docuissem id. Si tu ipse Possess discere fide mac federa servare, sed tullus, non credit mezium posse possi e omnia discere. Dubitat, in nullo modo credit. It Ero quid dicit. Quoniam ingenium tuum est insanabile. Non potes sanare. Est insanabile. Quid hm? dicit. Tu, tu. Mezzi, tuo supplicio, doce umanum genus, et sancta credere qui a te violata sunt. Un mm. e ossia? Qui dica Tullus. E. Qui debet facere, Mezzius. Tu. tu tuo supplicio. supplicio. Docce humanum genus. Doce ex quo vocabulum. Doc, docere? Ergo tu doce mostra ergo ceteris, qui significet sancta credere, federa, quei tu violasti, quei tu non servasti. E quomodo comodo hoc tu docebis. Tuo supplicio. Non verbis. Non vocabulis. Supplicio. Bene. Hoc modo. ergo quod supplicium medias quod supplicium statuitur in metium ut iter paulo ante animum intervidenatem romanam quem rem accipitem gassisti mm -hmm. Ita iam corpus in duas partes distrahendum davis. Ergo, utigitur paulo ante, inter fidenatem fidena rem ancipitem gestisti animum dest modo ad fidenates cupere transibas transibas cupere eh, cupiebas transire modo ad nos redire qui mecum cum gratulato ses de victoria nostra ita corpus tum in duas pas, in duas partes distraendum dabis mm? non traendum in unam partem sed distraendum in duas partes, davis corpus tuum. Hm? Ita ut antea animum avuisti ancipitem, sic nunc corpus ita abebis distraetur in duas, lacerabitur in duas partes. In te legis Ita. Ego quid fitta? Vidas. Vocant afferunt portant quid? Portanto, uhum. Mm -hmm. Que ad momentum. Que portanto, que que su, que sunt. In currus ernum digat metium. Qui sunt quadriga, ergo duabus ad motis quadricis. portantur afferuntur due quadrigae, quadrigae, quadrigae. Qui sunt quadrigae, quadrigae. Yeah. Quadrigae sunt equicurru Iuncti? Sunt quattuor equi, ac de causa vocantur quadrice. Si sunt duo vocantur biga. Sunt quattuor, sunt quadrice. Hm? Ergo feruntur duo currus, cum equis, cum quaternis equis. Et in, cur, in currus e arum ligant metium. Hmm? Quid en Quid en fit? Et equi... mm -hmm. in mm diversas partes equi concitati sunt laceratum in utroque curu corpus et membra portantes intellegis ligant metium inter duo scurros den equi equis equi eh, concitantur simulantur ergo currunt eh, Uh, alteri ali ad lev ad extram ali ad levam sive sinistram et corpus quod in medium erat dilaceratur frangitor hm mm? ida hoc fit mm? corpus le, laceratum minutroque curro corpus et membra portantes sic laceratur eius corpus omnes averterunt oculos a tanta feditate spettacoli a tan fedo spettacolo omnes averterunt oculus okest. Hm? a vertere oculus a vertere vertere oculus a tan fedo orrillique eh, spettacolo hm? ok fatto meste ecco faccia sparvum brevi breve summarium eh, mezzi bene summarium mezzi Ergo sumarius cum de Marium. est. Mm -hmm. Bene, inte. Cum de est a Is dixit eum tantum supplificium mm. supplificium quid est verbum? Quid vis dicere? Volo dicere Eschius sinonimum. Aspetta, ego chocchito. Aspetta, mm -hmm. potes eziam aglio modo sententiam dicere, si interdum desund vocabula? Potes sentenziam aglio modo omod estruire ut possis sine il vocabulo, e andem rem dicere. Bene, ergo dixit... <coughs> Bene. <coughs> dixit. Minime Metulus. Dixit. Met... Metium. abere supplificium tantum per due leonem. Mhm. Mm per due leoni causa per unita. Et ne corpus eos funibus tinxit in curdibus ad curdis. Mhm. Mm -hmm. Dende in duo partes. Mhm. Mm Una ad live unus currus ad laevum laiv et unus ad dextrum alter ad levam alter ad dextram alter ad liveam alter ad dextram mm. concurrerunt non ne ita udis tra Herend corpus eos in duo partes corpus eius Cor et cur uh, sic uh, tale e, supplicium passus est qui est tantum supplici causa uius supplici supplicium Mm. Just let me Cur mm, metus debuit hoc supplicium pati quae est causa ius supplici quid fecit ille ut hac pateretur et in stabit parti hoc supplicium quia promisit romanis ut promi dex de lama de dit dulo mm -hmm. ut eis cum bugnaret cum eis pugnare sic et cum romanis pugnaret cum romanis pugnaret pugnaret sed sed non ope obo oboedit de promissum summ non sedit pactis ita non non servavit fedus promissum et proditionem fecit non prodidit romanus usus est perfidia in romanus temptavit pro prodere prodere romanus Ergotulus. Dita. quia in bello eos de de servit de servit si vede fecit non bene et albani Quid factum est eh, de Albanis? Albanis eum parebant? Eis ei parebant ita? Ei, ei cum dativo. Sed eh, tullus etiam eos ad mortem misit? Etiam Albanos? Minime tullus Albanos ad mortem non misit quia. Non omnes fecerum non omnes deseruerunt romanos in bello no omnes deseruerunt sed non sunt in culpa qui a tantum obediebant imperatis ducis id est mezzi e, e quod facie debent milites et semites romani debent obedire iussis eh, tulli non regis ergo si aliquid si quid mali faciunt non sunt in culpa milites qui obediunt sed ducis qui male imperant Nonne? Ergo, quod uxit, quod transtulit quod mm, uh, traduxit uh, Albanos? Albanos traduxit Romam. Romam, Romam. Et Albam uh, destruxit, diruit uh, Tullus. Quod nunc legemus? Ida legge io sia. alba di ruta Inter haeciam premissi premisi album erant equites qui multitudinem traducerent romam. Legiones dende ductae sunt ad diruendam urbem, quae ubi interavere portas, non quidem fut tumultus ile nec pavor qualis captarum esse urbium solet, cum evractis portis stratisve muris aut arce vi capta Clamor ostilis, et cursus per urbem armatorum omnia ferro flammaque misket. Sed silentium turiste actaquide. Tacita maestitia ita defixit omnium animus ut nunc cunctantis in liminibus tarent. Nunc per domos suas quas dum post remum biderunt vagarentur. Ud vero iam fragor tectorum quae diru ebantur in ultimis urbis partibus ultimis ultimis urbis partibus audiabatur povisque velut nube omnia impleverat Albani tecta in quibus natus quisque educatusque erat relinquentes exierunt iam continens agmen migrantium impleverat vias et conspectus aliorum renovabat lacrimas vocesque etiam ira miserabile miserabiles exaudiebantur mulierum praquipe cum templa angusta ab armatis augusta. augusta, ab armatis occupata praeterierent ac velut captos in inquarenteos Egressis urbe Albanis, Romani passim publica, privataque omnia tecta dirunt. Unaque ora, quadrigintorum manorum opus quibus alba steterat, funditus deletum est. Templis tamen deorum ita enim edictum abregeerat, abstinuerunt. Roma interem crescit alba ruinis duplicatur civilium numerus. CIVILIUM civium numerus. Civium numerus. Caelius aditur urbi et eam zedem tulus regiae capit ibique habitavit. Principis alba norm in patris legit, ut ea coque pars rei publicae cresceret, et SENATUI ita ab se octo curneam adificavit, quae curia stilia, usque ad patrum nostrorum aetatem appellata est. Equitem decem turmas ex albanis Equitum decem turmas ex albanis legit. Et legiones veteres supplevit et novas conscriptit. Mm. Consist, no Ergo inter ec iam dum ec fiebant dum Metius ehm um, morte multabatur ehm um, uh, Fiebat Equites erant premissi album qui traducerent multitudinem albanorum romam qui traducerent esse sententia qui traducerent esse sententia premissi sunt ut traducerent ergo desse cum rodicitur haec sententia finalis finalis digitur ita ecte sunt okay. sunt missi album ut traducent multitudinem rumam qui traducerent ad multitudinem traducendam est finis scopus meta um, cur mi tantur miltes equites cur quid fiat non ad quem finem aliquid fit ad causa avocatur sententia finalis Ergo legiones de inde post, post equites etiam lo legiones petiverunt albam ut eam urbem diruerent, destruerent, solo e quarent. Quei ubi intraverent portas, comprimum intraverunt in urbem, non fuitum sille qui soletesse nec pavor qui fit cum capiuntur urbes. Eh, come est ostis qui capit urbem cives pelunque clamant eh, currunt es eh, pavor timor lacrime eh. se ehm, eh, ergo ok fieri solet e eh, fractis morti eh, clamor ossidis cursus per urbem amator omni affare flamaco e ok fieri cum urbes capiuntur vir sed fuit eh, silenzium triste silenzium et tristitia tacita non fuerunt verba sed fuit silentius silentium et ita defixit omnium animos ut nunc cuctantes illiminibus starent nunc per domo suas costum postremum viderunt vagarentur ego fuit silentium les videbatur ehm uh, um, codicam uh, tam incredibilis ut omnes tacerent, nonne? Et eh, aberent animos cunctantes, erentes, il liminibus edificiorum, eh? Eh, quid faciamus e No, maneamus. Et vagabantur per domus, quas domus, tunc postremum videbant erat ultima occasio qua videbant domos quas Romani eh, deduturi erant hm mm? ut ia vero iam fragor tectorum que diubantur in ultimis suburbis partibus in ultimis partibus urbis obebatur et pulvis velut nube omnem pleberat albani tecta in quibus natus quisque educatus quae a tre sexierunt. Sed iam percipebatur auribus eh, quid fragor tectorum quae cadebant, hm? Quae Romani iam destruerant, iam eh, ceprant destruere urbem edificia tecta domos. Et iam audebatur um, sonus fragor uius rei. Et pulvis iam am um, augebatur nonne propter tecta diruta tanquam nubes et pulvis quae omnia implebat et sic igitur albani reliqu reliquerunt ea tecta et est eas domus in quibus illi erant nati et educati ex uh, ex urbe iam continens agmen in plerat vias agmen migrantum non est exercitus est agmen albanorum qui migrant qui delinquunt albam ut petant pe Roma met est continens agmen mm, qui ad satis multi erant albani tam tanti quanti erant romani plus minus ve. et diam conspectus aliorum renovabat lacrimas no se eh, spectabant inter se se et rag lacrimae bantur communis doloris causa voce sexem audebantur ex audebantur miserabiles presertim voces feminarum voces mulierum cum templa augusta occupata barmatis preterire tac vel captus relinquent deos eh? abibant et ferre linquebant ferre relinquentes deos captos ab ostibus templa capta et deos captos ab ostibus no ergo sic abibant satis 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 tristes sic egredebant ex urbe egressi urbe albanis qui tamen fecerunt romani romani publica et privata omnia tecta dirunt destrunt omnia edificia publica et privata et spatio unius ore solo e quarunt e quaverunt diruerunt destruxerunt opus laborem quadringentorum annorum quattuor seculorum mm? una ora destructa est tota urbs qui ut alis esset opus fuit quattuor seculis tantum eh, reliquerant templa deorum. Absinuerunt a tempis deorum. Romani non destruxerunt templa. et cetera Omnia solo sunt equata. Edificia publica et privata. Taberne. Omnia. Omnia sunt destructa. Et cur destructa sunt omnia. Puntus. Quia eh, hoc fiebat cum hostes capiebant urbem. Romani non lebant albanos redire albamma ergo nunc migrate Romam ne rede ne redirent destruxerunt album ut aliquot seculis post aliquot uh, aliquot uh, post seculis etiam cartaginem sic destruxerunt ut nulla maberent domum nulla maberent rem extra romam ita intellegis ergo tantum templa deorum sunt servata hm? tantum modo templa cetera omnia distructa sic roma crescit ruini salbe eh etiam ruini salbe roma crescit ut patet numerus civium duplicator, non modo oggetto sed duplicatur numerus civium eh a um, eh, albanis rome traductis romam traductis etiam additur urbi mons celius et altera pars urbis alia pars urbis rome mons celius. Et illam partem, nillam parte, eh, tullus locavit, collocavit regiam suam. hm Principes, principes albanorum in patres legit. Etiam partem capceperunt mm, in senato principes aliquot albani. Hm? Quosdam principes albanos creavit senatores. Tullus Reddit eo senatores creavit eo senatores ut etiam senatus cresceret numero sic senatui, etabea eh, creavit numerus senatorum ergo curia nova est edificata est edificata curia sicnequit curia curia est locus quo confluere solen senatores u deliberent le varie Vocatur curia. Abeo nomine sum, nominum sit, et vocata est curia ostiglia. Et servata est et curia usque ad cesaris etatem. Usque tempora cesaris fuit curia ostiglia. A nomine uius regis qui. Vocabatur tullus o... Ostilius Ostilius. Eziam creavit decem turmas equitum. des trecentos equites ex albanis turma sunt treginta equites ergo decem turme sunt trecenti equites et creavit ex albanis ergo coniunxit albanos romanosque hm mm? ut coalescerent ita et etiam veteres legione supplevit et novas conscripsit vidia supplere augere addendo quaedesunt E fecit exercitus ma exercitum majorem, qui a Roma maior facta erat, facta erat ferre duplicata numero civium, numero edificiorum etiam ergo numero senatorum, ergo etiam um, milites sunt aucti. Non militibus Itta. albanis additis. Hoc est factum. Giossia, ad equit interrogandum, de vocabulis dei de paradigmi, dei strutturis qui, i difficili oribus. Niente di me. O mi bene avente? Ida. Ergo, il faccio esercitio che ti ti uh, indicavi. Mi dici, mi ministine? Ante me di amore, un po' di minuto. Cerco di dirti. Kitium un decimum tuo decimum qua? Aspetta, non invio pagina. Ita decimum, un um decimum e due decimum. Hm? Bene. Questo un altro un po' si incasse un qui assunto. Uh... Beh, video uh, su uh, Utrumposis se qui nessuno sa ipotesi, prossimo abbiamo scolam eh, lunedì, non, non le difficoltà. Video tu, Josia, mi dici sunt qua da interroganda? Minime. Bene, avvent, omnia, bene, bene, dica. Ergo cross, abbiamo scolam solito ora, sì. Ita, si ipotesi, si esercizia a si omne di diceris. Sal abemus colamut saltem etiam nisi poteris, fortasse poterimus perficere o ok, capitulum. che amare in duo, due pagine. Ecco, fortasse non poteris omni esercizia perficere, sed nisi perficeris, poterimus ora solita perficere capitulum. o in lunedì, ancora vespe tabeas plus tempolis, eh, omnia se esercizio omniaque pensa et itrum totum capitulum et ad nova tranziamus. Hm? Bene. Unum tantum come mi interrogare, io stia. Um, ego Martis D.E.A.B.E.A.B. Scollam cum vin, cum illo piroquem eh, Patertus Tus mi significavit, indicavit. Se il padre Scott patertus dixit, Scolam fuori ora quinta apud me. Ecco yeah. ora, ora decima apud vos. Non un decima, non. Qui si discrimin sex orarum. Itta. Ergo fortasse pater tus per scripsit qui quia scripsit Ora quintam, ora quintam apud me. Sed ora un decimam apud vos. Sed ic virde de colloquium vivit in Georgia, non è? Ergo abet e andem oram. Minime in ah, Georgia non, in non vivit in. Non vivit il. Ergo fortasse vit in alteraci parte ubi discrimen septemorarum. Nescio, ego debio eum interrogare. I, Ita, interrogare. Se puto is vivit in Texas. Dictura. Ah, ah. ergo se... si, Texas, eh, sane, sane. Mm. O, oh, mm. proco lubio, ubi es etia, uh, in Texas est Dallas, non? Ita. Fort Worth, e quedam alia. Mm. Uh, tu geografricam skis. Urbes. Eh, aliquantulum. Eh, se, ah, bene, ergo fortasse Es discrimin septum rarum qui a Texas eh, magis ad, um, ad, ad, um, dici, ad ad solis o casum ergo soccasum ergo discrimin septum rarum qui a scriviti ad me ora quin boitromo di caspati utiterum ispicious hoc eh? ut mi confirmet oram qui a si fallo. Scriviti ad me oram quintam. et apud unc virum oram non memniam decima a utrum decimam a non decimam ergo tanto Le, mi dica sotto titere un speech ego you... explicio tu abis in ibi ebay... aspe... ah ita da aspetta qui ego coque non in speech am qui ti vi dicam col scripsit pater ma fortassi scis sed ne nominus itere un speech mm. aspetta mm. aspetta Quando mi si tocca? Patermi, io eh, vi sti... aspetta... Mm. Spock latino. Die terzio ergo Mercuri Die. Visita ad, ad Google. Sì, più... Mi si fa aspetto Ah uh, is able to teach you on Tuesday at uh, 10 o'clock Central Time. Ergo... Dixie... You know. Specta. latine angliche angliche si vi selegam angliche Vin Roberts is able to teach you on tuesday at 10 central time starting on uh, bene come eh, dici come dici tor 18 29 of january ita mm. Uh, I told him you would like to start on capitulum decimum. Uh, yeah. also do you already uh, Beh, uh, non, non ad, rem. Ergo, tantum dici tibi esse oram decimam, apud me oram quintam. Ergo, sed, a, cum est ora decima apud te, apud me est ora quarta, non quinta. Ergo, fortasse est discrimen unius ore inter Texas Giorgiam. Ita, fortasse. Eri similitero. Io posso... io mi interrogare. Dende. Ita. Per questo mio elettronicum. El ita, ita. ita, ita, bene a io si. Eh, satis est temporis. Tanto un quiam... che debba messi in Giorgia, ac de causa. Bene, debam, non uh, in Giorgia. Che debba in messi in Giorgia, ergo dixi bene, sia si es discrimens ex orarum, non quadrat. Beh, mi dice scum tempus uh, aburis, bene? Non le sollecitare. Grazie a Stibiago, Iosia. Non dicam bene sapient, qui vediamo come disti. Eh, Set bene sapient, esercizia quei mox faces. Fortassi. Sapien sapien, non il timere. Qui a plural ti di, di, disce sto a comodo. Valias, Iosia. Qual vale. è? Grazie. Lì, lì, così.